ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯦꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯦꯂꯦꯟꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯨ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯄꯣꯛꯊꯔꯛꯄ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯑꯃꯃꯝꯗꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯆꯪꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯦꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯈꯦꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯨ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ प्रजाꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯏꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯎꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯁꯨꯔꯣꯟ ꯆꯥꯔꯣꯟ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯈꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯈꯦꯂꯦꯟꯗꯤ ꯈꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯈꯦꯂꯦꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯍꯧꯕ ꯄꯥꯝꯃꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯒꯦꯗꯨꯁꯨ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯩ꯫ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯤꯗ ꯃꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯄ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯨꯒꯤ ꯈꯦꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯗ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯁꯨ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯅꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯦꯂꯦꯟꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯈꯦꯂꯦꯟꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯈꯦꯂꯦꯟꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯈꯦꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯏꯪꯕꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯨꯝꯅ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯦꯂꯦꯟꯅꯁꯨ ꯑꯏꯪꯕꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅꯁꯨ ꯈꯦꯂꯦꯟꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ ꯈꯦꯂꯦꯟꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯥ ꯈꯦꯂꯦꯟ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯅ ꯈꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯦꯂꯦꯟꯗ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯦꯂꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯜꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯊꯝꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯤꯅꯤ, ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯖꯥꯗꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯁꯥꯒꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯕꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎ ꯑꯔꯨꯕ ꯇꯥꯟꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯋꯥꯏꯐꯥꯎ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯗꯤ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯡꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯨꯊꯠꯄ ꯑꯃ, ꯑꯅꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯪꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯄꯥꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯁꯦ ꯁꯦꯠꯇꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯨꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯁꯛꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯐꯨꯛꯅ ꯃꯨꯊꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯙꯧ ꯕꯕꯥ ꯍꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯀꯣꯏꯔꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯁꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯆꯠꯆꯈꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯛꯈꯥꯏ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ
afaba amata oiroi haidana asawbo saklol amaka loinana Kelen na Mangalaybi mamangda wasak thoami Kelen ge adugumba asawbo saklol aduda Mangalaybi su numito da masada kiba mapoki asumna mabani wari sanaringai Mangalaybi ge sagay gi makurasing mafam adomda thaba amagi lakpu ubadagi Mangalaybi amadi Kelen mafam amada makoina udana papaktaduna lolami ngayaki matungdadi Mangalaybi na Kelen da Kelen ay sakrage makoina ibani bu ukradi afaba oiraroi nangsu mafam asitagi section satkro wafam asi hairam nuna babani chu jaga adudagi tokai tanarami numitugi mong matawdu da Kelen su mathamoida pendaba sauningba mapoksarami Kelen na mayumda hek khalakpaga sumagi mapabungna Kelen da nang karaida salui masaidagi ay nang buhalak pangairibani ibani hujik kungangsigi mafam amada sataba yadre miyoidugi thawai kallusi salasi hairami mapabunggi wafam aduda Kelen su aduguma thabak thauramdu masada kharaga tanbaga tanna mapabunggi matung inaduna salami mafam jagadu hek yawbaga imung amada mapa masa sangsalami imungdugi miyoisingna su Kelen mapa masa lakpadu ubada yamna harausarami aduga khudongthiba nangiba masanupigi thawai busu kanbiyu haijarami matamaduda Kelen gi mapabungna masanupa Kelen da sumna hairami yengu ibungo nangdi yum masigi mapanda leiramko ipa hana manungda sangaga yengu khige horen karigumbo ipana nangbo manungdagi kawrpa matamadu khaktada nang sangakadabani maduna tripong nang yum manung asida sangakanu hairami mapagi wafam adu Kelen su yaduna yumdugi mapanda lehauki asumna Kelen gi mapabung su yum manung aduda sangaki matamaduda Kelen na imung adudagi sakai nang ngangbadongna akiba khonjel amang ngarang ngangba makholama mapaduga mukna batarami kona di mapabung na imung aduda magi leiwatinwa sing adu sondoda yamna wana anaba miyoy adubo layengba makhon taraki manungda leiba kolik sing adu so makhada taraga kaiba makhon kharasu tarami matamaduda Kelen na manungda mapabung na sango koksalaktingai masu manungda tawribadu karino yenge haidana thongado hek hangto upa matamda angakpani Kelen tamna nupi masa amasong salaktuna Kelen gi masada yalaga makhori saram melakhi nupi eduge sakpham aduso yengbada suki matik tamthiba sakpham akiba haibadu oirami asumna Kelen su nupi masa aduna makhori saram melakpadagi magi masadu lemaida tharo maro olaga yamna wana khangami magi mapabungna su nupi masa adubo macha nupadagi singthokna bakkanna hotnarami konadi yamna wana Kelen na nupi masa adubo laktana inthorakpada kadugi manungda nupi masa adu songthokhi aduga kadugi amaba marakamada amuk lotuna leiki matawadu ubada Kelen masada angakpa magaloinana kibana loiki mahaki mapabungna su Kelen da chairami karigino nangna kasida changaklibadi aina nangwanda changakanoina kawrokpa matamadu khaktada nangwanda chango haiba natro hairami Kelen amuk mapabungda nupi masa si kaidawrabano hangami matamaduda mapabungna Kelen da sumna hairaki nupi masa asigi masada fataba thawai masangduna leikre masi athubada thawai si nupi masa asigi haksang polang asidagi seto hodrabadi angang asigi thawai si mangani aduna nangsu munna tauk thonga du chena lonsellu ipai sa nupi asi phana bu honasi aduga ipani iswargi mingda laigi wai khara solaga thamiba thawri asina masa puma chena thujansi madugi matung ipa nupi masa asigi haksangdagi thawai asi mapalana thokhina bu honagi ipana hairisi nang subhab tarabo hangaki Kelen su mapana adumna hairakpadagi masada pakat kina hoit baba ay khangle hairami asumna mapa masana amamba marak aduda sangsanduna lot kiba nupi masa adu phanaba maikay adumda tamna sangsanba haurami matam aduda kiba matawamada phatraba thawai aduna sangkhraba nupi masa adu mapa masa tamna law khongduna chongselakhi tawbadabu Kelen di masa leithoksa hauduna nupi aduna chongselakpudu theidokhi adubu mapabung di nupi masa aduna chongselakduna makhada namaga mayana siknaba honarami tanja adu lawduna Kelen na nupi masa adugi makokta arumba posak amana thongki ngayakti nupi do lemaida gyan mangduna taki madugi tanja lawduna Kelen gi mapabung na masa nupada thawri do piraknaba hairami asumna kona di mapa masa puna nupi masa adugi masa pumba iswargi mikhai sonuna thamkhraba thawri aduna masa sen thungnaba yesalami madu loiraba matung Kelen gi mapabungna laigi oiba wahi wata khara sonba hauraklami
Matam aduda fataba thawai adusu khangba ngamaktabadagi nupi macha adugi hakchang polangdagi amuba maikhu amagum thawai adu paithokhi amuksum adugi tanja lawduna Khelengi mapabungna thawai adubu mapalana chatkidanaba ishorgi oiba polam sing matik chana yauraba likdigi bottle amagi manungda thawai adu changhanduna phajalami onadi ngasaidagi thawai amana changuruba nupi macha adu gyan tamna tarakhi mapa mama su masana hanigi matawgum gyan tarakpadu ubada yamna haraujarami Khelengi mapa masadu bu sui mung adugi mioisingna yamna thagatpirami macagi thawai bu kanbibagi asumna mapa masana nupi masa amagi thawai bu kanbiramduna yumlomda tamna halakminarami matam aduda Khelena mapa bungda wahang ama hangami baba nasa wa mata hangjagi madudi ngasi paba gaigana nupi masa amagi thawai bu khudong thiba tarambadagi kanbiruri akoina changsaluriba thabak thoram pumba khudong thibana pik thalaba thawai phau mangingai oiraba masak ngaptani masida khoina kanari basi karino ngasi paba gana tawramliba thabak adugi damaktadi khunsigi mioy amatana khang uhoba natte ipa isagi thawai khubakta hapaga nupi masa adubu kanbiramle haibasi khangliba haibabu awaba taramliba imung adu khaktanani aigi oinadi masigi thabak thoram chitung koina makata na sathapasi kya pamjate hairami masanupagi wafam adu tabada mapabungdi maithongda nokphet tawrami aduga sumna masanupada olaga khumei yengu ngasi ipa isana thawai khubakta haptuna yamna wana nupi masa adugi thawai bu kanbiramduna laki masida isa ibungo nangi thamoida kari phawi haidana masanupa Khelenda hangami mapagi wahangi pakhum adu Khelena supirami hoit madugi damaktadi aigi thamoida nungaiba apenba madi poi adubu masigi nungaiba se pamde aina pamadi khungangsigi praja khoibo awangba thakta thambiba ikai khumnabiba duni aina pamliba se hairami mapana sumna muk makha tari ipagi bungo nangna khangdaba khara leire akhoigi sinpham asidi pamje toge haidana hongto hongjin tawba yaba sinpham natte thaina dagi sagai sigi ipai pugi haktaktagi chatharak tuna laklaba thabuk thawai ni ngasi akhoina mahut sinduna laklibasi akhoibo ikai khumnaba haibadudi mi da leire akhoigi sinpham asina pude ngasi akhoina nupi masa amagi thawai bu kanbiramduna yumda halakpada akhoigi thamoida harawba penjaba mapoklibasi masini akhoigi sinpham asigi mahai ipana nangonda takpi tambigadaba thabak thoram kya ama leiri nangna ipagi mahut silawgadabani yengu nangna khanggadabade akhoigi thabak thoram asi tawna nangi wakhanda henba migi mang tangnaba tawge hek khalakpa mikopta thaba asigi matik mayai loina mangkhini nangna sabu su tamna amamba sangsara mada sangkhiduna nasana nasabu kanjabada awaba oijagani matam pumbada hauze khoina tawjariba thaba asida nasana penthokjaba tamu haibirami phana sumna mapabungna haijaraba su Khelendi magi mathamoida matam pumbada yaningdaba amadi leirami asumna nongmade Khelena amadi manga leibi makoina hanadagi unafam mafam jaga aduda mukkasu unarami matam pumbada Khelendi ungduna teleirami manga leibina su Khelengi matoduda masada nungaitaba mapoksarami asumna manga leibiga Khelenga wari watai sanaringai manga leibigi mapabunggi mioisingna makoyanina unaribadu uthokkirami madudagi manga leibigi mapabungda pau tammunaba chatkhi asomdada manga leibidi Khelenbu matam pumbada themjanbirami aina nangondagi hek lapthokkiba matam aduda aigi swaroiba mikup oigani haidana Khelenda thajaba pirami serakadudai kang khangogdana masak khangdaba kangu khara makoyani tamna changsalaki aduga manga leibibu yumda hankhinaba tawsi nakoigi pabana nangbu kawurcho lakpani hairami mioi sing adugi wafam aduda manga leibi amadi Khelen supap tarami laiba mioi sing asi manga leibigi mapabunggi mioi sing ngaktani manga leibibu kawruna patharakpani haibasi ngaklibadi mataw karamna manga leibigi mapabungna mabani mafam asida lei haibasi khanglibano haidana Khelen sunga ami asumna manga leibibu mapabunggi kanggu sing aduna mafam adudagi puduna satkhi manga leibi sumathamoida wajarami magi nupa Khelenbu laiba mioi sing aduna kari tawbiramgadagi khanbada manga leibi hekchat khibaga Khelenbu laiba mioi sing aduna su taptana phudarami aduga amukhana manga leibibu unadanaba wafam khara su phongdoami Khelen su masada sokpana pikthan mayumda yamna wana halaami magi matawaduda mapabungna su pakatpadagi masagi asokpado yengnaba masada sokke hek tawbada Khelena mapabunggi makhuto kanthoami
Aduga yamna sauna sumna hairaki. Ngasi aina phangjariba maibagi sagai asida aina poklubagi dasani. Aduna makhata na aidi sagai asida leithaba pamdre. Nakoisu sinpham asiga konana. Napunsi singdo migi makha polaga leijahauro. Aidi yum asi thadokduna satlani haidana. Khelen asokpa masa aduga yamna wana. Imungdagi magi setna chananaba phiron khara lauthuuraga mayum thadoknaba thorami. Matam aduda mapabungnasu masanupagi asaubadu phathabinaba kanna themjanbirami. Adubo karisu khanaba oikide. Khelendi yamna saungna yum adu thadokduna satki. Mapabungsu nungaita yengduna lehauki. Onade Khelena numidangi matam amada sikpa tanja lauduna. Mga leibibu yamna wana unaba laami. Asumna mi leinadaba tanja yengduna. Khelen mga leibigi thungnaw mapadu tamna yamna wana karaki. Matam aduda mga leibigi kada nupa amagi khonjen su tarami. Khelena su lumduna yengupa matamda. Atopa lamlan manupa amaga mga leibiga phaminaduna. Nungsiwari saduna leiramki. Sakangdraba nupa aduna su mga leibigi mangaksamda. Sanagi lik ama sibirami. Aduga nangay bukayam nungsige hangami. Matam aduda mga leibi su harawba may thunga magaloynana. Nupa aduda igi thawai dagi su hena. Aina nangbu nungsi kumi. Mga leibigi wahiwata. Nupa aduga maga leiminariba mataw aduda. Khelen su mathamoy kaiki. Tanja aduda kanba nung homa sulami. Khelen su mamitagi mapi sadum senthaduna. Thungnaw adugi marumda leptuna yengaga kapami. Adumna Khelena thungnaw marum aduda lepadu. Nung khakpagi mangal aduda. Mga leibina su Khelen bu uthokirami. Khelen hek ubada mga leibi di masada akiba pakat pa na yongki. Khelen su yamna saungna thongnaw aduwa hangtuoka manungda sangami. Mga leibiga leiminariba nupa adu su Khelen bu ubada kirami. Asumna Khelena kapduna mga leibida sumna hairami. Karigino nang naibu asuk namthak tawramlibadi. Masira nupi oibina khoigi ahenbada bu pamba. Migi thamoiba thugaibasi. Aina nangbu kayada thajaruba. Nangi damakta ipa ipuna satlamba liklam kaya amasu. Aina nathainaba honakibani. Adubo masi pumba aremba loina tare. Aujing nangi apamba amatangdi aingmonda hayu. Ay sikro haibra natraga. Kanagi damakta ay hingko haibano hangaami. Khelengi wafam aduda mga leibi su kapami. Aduga sumna kumi. Ay nangonda yamna lankre. Aujikti nangaygi punsidagi lamna laikro hairaki. Adumna mga leibi na hek hairakpadagi. Thongnawgi mingsel adu thugairaga Khelen masa matomda. Akaiba mingsel machet amana mangaksamda. Thangatuna lenjana bu honarami. Aduga aroi boina so somna hairami. Aina ngasi taibung palasi thadoktuna chatkhrabasu. Aigi thawai mirela sidi matam pumbada nangbu question senaduna laigani. Mikup amata nangi nanaktagi lapthoi. Matam pumbada nangbu senaduna ta laigani. Wahiya se hairamduna mamitagi mapi sadum senthaduna. Khelen makuta paiba thongnawgi kairaba mingsen machet aduna mangaksamda sangna chingba hauraki. Matam aduda mga leibi su kapduna tawriba thaba adu lepnaba haijarami. Ka aduda leiriba atopa nupa aduna su Khelen bu khamnaba makuta paiba kaiba mingsen machet adu kanna munnaba honarami. Phana adumna tawjaraba su Khelendi mama sana mangaksamda lenthatsakibaduna mafam aduda khudakta mathwai mangki. Magi aroiba mikubaduda su mga leibi tamna munna onto de yengami. Aduga tapna masindagi ay hojiksu nangi nakta leiri hairamduna aroiba mikup oiki. Ngayaki matungdadi mga leibi ki kada mapasandra chamsu pakhatpadagi imung manunggi miyoising pumba kada da sangsilaki. Aduwa masanupigi kada oiramni pa matawadu ubada imung manunggi miyoising aduso akiba magaloinana pungakhek ngakki. Tawdoktugi matangda mga leibi ki mapanasu Masanupida mataw karam na thokibano thawdoksi hangami. Adubo mga leibidi wa mata kumbang ngamamkide. Kapto na laymayda kulaga layki. Kona di kaado da layramba nupado na. Mga leibigi mapabong da wari pumbatam do na loy na kangalami. Mga leibigi mapabong sa wari pumbatara ba matung. Mayam da sum na hayraki. Masi kungi miyosing na kangkrabadi. Nupa masasya ko'y na hatpa ni lawkrani. Sagay asiso badanam oirani. Maduna mi kang na unarakringay. Asibaksa nga si mapamasdagi thuna puthokiduna. Turiyan amada kangda udaba saraga langthakidaba yaroy. Nakoy kana lay mapamasda thuna sangu haidana. Sanda siyam na magi minay masyan karak kauraga. Khelengi asibaksa nga da turiyan amada langtharuna ba yathang piki. Aduga kaado da masanupiga lay minariba nupa da su asum na hairami.
Yengu Puren, Aigi Sanu Pising a Simak Nang Puduna Satcro. At one of Babaga Wari Watai Sarga, at who were the Luhona Basilagi. Nasigi Todoxigi Matanga, Nang Sumi Canada to Haido Payaro. Nang na Hekaidor Pomatamadu the Nangaibu Pate Haino Haidana, Nupa do the Suki Halami. Asumna Puren Haibanupas na Mangale Bibotem Dona, Mayum the Puki. Mangale Bisukap to na Puren Matung Inaki. Asumna na Kelengia Sibak Sangado. Akan Baturengi Sila Madasander Sangi Musing Aduna. Lahat na masapay ko hundaki. Kelengi Tawayaw to ba Sibak Sangadusu. Turengi Kalabay Sila to the Sumtaw Turkey. Puona de Kang Kangog na Sakang da Yamana. Kelengi Sibak Sangaduna Turena Tautarapudu Ubadagi. Kunkat Binaba Taurang Taurami. Mayam wari si Matanga Side Luizari. That's anybody wari si follow her story when a patoksa gaining Zabani. Adubo wari sige makhasikara sangba na maramoydaga. Makata ba saruk aroy ba saruk amadi ani subatangka. Hayenge numita suksoy soyda na hapsaraki. Matamado po mayam na ngay piramo. Asige wala di mayam dagi kaina na babidi ay lauzari.